Kan hngahhlang taktakmi kum thum ah voikhat te lawng kan tuahmi a voiruknak CBC USA civuipi cu atu zan caan hi kan phan cang. Hi bantuk caan nuam caan ṭha a kan serpiaktu kan Pathian min kan thangṭhat. Hi civuipi ah a rak ra i Bawipa thangṭhat ṭi dingin hika biakinn thiang hmun thiang ah a ra khomi vialte le a ra lai dingmi vialte nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Cucun vulei a ṭha, chan a ṭha i online in a kan lengmi vialte nan dihlak Bawi Khrih min in kut kan in tlaih hna i kan leng peng ko ti zong kha kan van i sawm hna. Atu bantuk civui kan tuah tikah kannih Laimi kan caah cun tonnak atu bantuk kan neih lo ahcun kan umnak cio ah a tlau ding kan si caah zeitluk in dah hi bantuk civuipi hna tuah hi a biapit ti cu tuzaan ah hin kan fiang ko lai tiah ka ruah i hi civui tuahnak ca dingah tangka tam tuk dih in a kan donhpiaktu ICBC Khrihfabu fanu fapa zumtu fanu fapa nan dihlak cungah lunglawmhnak kan van chim. Cucun tuzaan ah hin caan a kan hmanpiaktu hika hin hi caan chung vialte thangṭhatnak hlasaknak thlacamnak le biachimnak thawngṭha chimnak zeikip tein caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak van chim kan duh i hi pinah kan dir ti lai lo caah civui chung i caan a kan hmanpiaktu ding nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tuzaan ah hin kan van chim fawn. Tutan kan civui cu phundang a si. Laimi Chinmi paoh nih kan lamhmi hi vawleipi hmun kip in kan ra hna i tutan ah hin Lairam in a rami fanu fapa tampi an um. Thlanglei Lairam Paletwa in Matupi peng in cucun Mindat lei tiang in le cucun Lairam in chaklei Lairam in siseh Kawlrawn in siseh a rami kan hawikom miphun hawi tampi an um pinah New Zealand in khual kan nei khual kan ti ahcun vai ah khual ai rel sual lai miphun hawi kan nei Australia in kan nei Europe ram in kan nei cucun tusan ah hin Lawngtlai Mizoram in LIKBK an GS zong a tlun liopi si. Cucun Laimi nih vulei ah a um tiah cu hlan vialte kan thei lomi hna Bangladesh Bawmram in kan miphun hawi hna zong nih a kan telpi. Tutan ah hin hika US ram chung cucun hika North America ah miphun hawi vialte he Pathian thangṭhat ṭi kho in minung kan tlin caah Pathian khuaruahhar thil lianngan cu a sunglawi tuk thangṭhat lo awk a ṭha bak lo lunglawm tein Bawipa thangṭhat ṭi ko hna usih ti kha kan van in sawm hna. Rianṭuannak he pehtlai in thawngthanhnak kan van peh lai. Kum 2018 in kum 2021 tiang CBC USA a kan hruaitu ding rianṭuantu thimnak tuchun ah tlamtling tein kan tuah kho i General Secretary cu Reverend Dr. Thaor Bawi Hrin a si. President cu Reverend Thawng Ling Mual Hlun, Vice President cu Reverend Rollin Van Bik, Associate General Secretary Reverend Zam Mang Mual Cin, Financial Secretary Pu Siang Dun, Assistant Financial Secretary Reverend Hlei Sung, Mission Director Reverend Dr. Van Thawng Lian, CELD, Christian Education and Literature Department Director Satha Sui Tuang ne, Women Director Reverend Sui Hliang Chore, Youth Director Pastor Za Thawng Chin Siakhel. Le cu hna he rian ṭuanṭi dingin biaceih khuakhannak ah ai tel ding thimmi hna cu Pu Ceu Hlun, Pu Duh Hnin, Pu Khua Thawng, Pu Mang Lian Sang, Pu Ni Thang, Pi Sui Ngen Ṭial, Pu Thawng Za Lian, Pu Van Ceu Uk hna an si. Tuchun ah lunglawm tein kan thim khawhmi hna hmailei ra laimi kum thum chung vialte CBC USA caah rian a kan ṭuanpiaktu hna. Bawipa thawngin kan thim khawh hna caah an dihlak ca hin thlacam piaknak in bawm hna selaw anmah thlacamnak taktak cu zarhpi zing ah khin kan tuah te lai timi kha van chim ka duh. Tutan ah khualtlung a rami vialte nih registration tuah dingin khual a kan dongtu ICBC Khrihfabu nih a kan chimh. Cucaah cun khualtlung zeizat set tak an ra timi kha a rak lengmi zong kha registration i tuah u timi kha Bawi Khrih min in kan in nawl hna. Cucun hmun dangdang in thawngthanh le midang kawh-auh a herhmi kongah information center number cu 317 999 4343 a si lai. Cucun thaizing zingpum hi suimalam pakua le cheu in thok ding a si ti kha kan theihter hna. Zingpumh paoh cu pakua le cheu in thok a si. Cucaah cun ahohmanh kha tlolh lo tein ra cio ti kha rak khawmh khawh rak zuam u ti kha thawngthanh kan duh. Thaizing a bik in chun hnu suimilam pali in pahnih in pali tiang khi group pahnih nih ICBC biakinn ah khan khi tuchan ah kan herh taktakmi program pahnih kha chimnak le i ceihmainak a kan tuahpi lai. Hi kan tuahnak a ruang cu Pathian thangṭhat lawng hi a za lo. A ram ah kan um ve i vulei cung ram ṭhangcho ah kan um ve cang caah kan ram, kan umnak tiram, fimnak, hngalhnak zong in kan ṭhan ve hi a hauh caah tiin hi program cu thaizing chun suimilam pahnih in pali karlak kha tuah a si lai ca khan mi tampi rak chuak ding in Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Cucaah cun atu bantuk program kan neihmi paoh ah rak ka tel ko law ti kha kan in sawm hna i kan program vialte a tlamtlintertu cu tuzaan ai khawmmi kan si, ai khawm laimi zong kan si. A bik in hika India a ummi vialte fanu fapa rak ka khawm u. Hi kan biakinn hmun hi tam tuk an kauh caah hin mi tam tuk khawmhnak a um. Le kha ca khan vai ah khual lawng ai khawm hna seh ti rak ka rin hlah u. Bawi Khrih min in nan dihlak nih Indianapolis i ummi fanu fapa nan dihlak nih kan khawmpi ko u tiah Bawi Khrih min in kan sawm hna. Cu vial cu siselaw nan dihlak Pathian nih thluachuah vanluhnak in pe hna seh.